Evet arkadaşlar, tekrardan merhaba diyorum sizlere. Şimdi bugünkü tarifimizde bebekler için öksürük kesme tarifi öğrendim. Doğal bir yöntemle, şurup vesaire kullanmadan. Tabii ki hepimiz bebeklerimiz için her şeyin en doğalını, en iyisini isteriz. O yüzden böyle bir tarif denedim. Çok faydasını gördüm. Sizlerle paylaşmak istedim. 5 tane cevizi 5 tane cevizi kırıyoruz ve içindeki ince kabuklarını ayırıyoruz. İçindeki kabuklarını, dış kabuğunu değil. İnce kabuklarını ayırıyoruz. Evet, ayırdık. Şu şekilde içindeki ince kabukları, cevizlerin arasındaki ince kabukları şöyle göstereyim. Bu şekilde ayırdık. Ayırdıktan sonra bunları bir cezveye boşaltıyoruz. 5 tane cevizin kabuklarını ve artı içine sadece bir tane, şöyle göstereyim, bir tane ceviz katıyoruz ve üstüne bir bardak suyu ilave ederek bunu ocağımıza alıyoruz. Evet arkadaşlar, toplam 5 dakika kaynattıktan sonra öksürük şurubumuz hazır durumda. İsterseniz siz bunu süzgeç yardımıyla da süzebilirsiniz. Önemli olan içine tanelerin kaçmaması. Ve bunu çocuklarınıza günde 3 defa bir tatlı kaşığı şeklinde verebilirsiniz. Çocuklarımıza şifa olması niyetiyle inşallah. Tekrar görüşmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayınız. Sağlıkla kalın, esen kalın.